ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين. كافة الأولياء الشهداء الصالحين أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام البخاري، ثم إلى أرواح أصحاب هذا المقام الجد عبد الله وزوجته الوالد أحمد خليل عبد الله إخوانه، أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين. غفر الله لهم. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم سر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه. Babu fadli tahjiri, utawi ki iku bab nerangaken, napa niku, enggal-enggalan, ay al-mubadarah fi awwalil waqti, utawi iki iku bab nerangaken keutamaane cepet-cepetan ngelakoni salat awal waktu. Babu fadli tahjiri, utawi ki iku bab nerangaken keutamaane enggal-enggalan ing awal waktu, ila dhuhri, maring dhuhur, ing ila dhuhri, maring salat dhuhur, wal muhafadhati, lan ngrekso, alal isya'i, ing atase salat isya, wal fajri, lan salat subuh. Bab ini menjelaskan tentang keutamaan bersegera melakukan salat di awal waktu, zuhur, dan menjaga salat isya dan subuh. Taib. An Abi Hurairah, saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an, muga-muga paring ridho sapa Gusti Allah, anhu, saking Sayyidina Abi Hurairah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, iku dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bainama rajulun, ing dalem antarane, bainama rajulun, ing dalem siji waktu, wa bainama rajulun, ing dalem antarane siji waktu utawi wong lanang, iku yamshi, melaku sapa si rajul, bi tariqin, ing dalem dalan, wajada, nemu sapa si rajulun, nemu ghusna syaukin, ing pange atau rancak cabang pang, ing pange, bânnè ana' pang, ing cabange rancak nèka lho, ranting, ing rantinge ri, duri, ala tariqi, ing atase dalan. Fa akhara, mongko nyingkriyaken sapa si rajulun hu ing ghusna syaukin, fasyakara, mongko syukur, fasyakara, mongko, napa niku, fasyakara, mongko nerima, maknane sing syukur Gusti Allah, maksude nerima, fasyakara, mongko nerima sapa Allahu Gusti Allah, lahu, maring napa niku, rajulun, maknane syakara dek mriki radhiya bima fa'ala, Wa qabila minhu, Allah Ta'ala ridha atas apa yang telah diperbuat oleh seorang laki-laki tersebut, dan Allah menerima sebagai amal ibadah, atau perbuatannya diterima sebagai amal ibadah. Taib. Faghafara, mongko nyepuro sapa Allah lahu maring rajulun. Allah, gara-gara napa? Hal sè sepele, membuang duri yang ada di jalan. Tsumma qala, mongko nuli kari-kari dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Asy-syuhada'u, utawi pira-pira wong kang mati syahid, iku khamsatun, ana lima." Orèng matè syahid bâdâ duwâ'. Sanapa? Bâdâ lèma'. Pertama, al-mat'unu, suwiji wong kang kena penyakit napa? Pagebluk, taun. Ghâmpanga cara mangkèn, nga' sabbhân la corona. Corona bengkes jiyâ la. Ah, matadâ'ân pangajiân jiyâ. Nomor dua, wal mabtunu, lan loro weteng. Lepra, atau lambung, atau sejenisnya, karena kenning seher umpamana. Nomor tello', wal ghariqu, lan wong kang kerem, tenggelam. Sè nomer empa', wa sahibul hadmi, lan wong kang karubuwân. Karubuwân bangunan. Ghi' nga' neng Palestina nèka, matèna karena èrobbhui bangunan kabbhi, karena bangunanna èyebomè kabbhi bi' Israel. Wa sahibul hadmi, lan wong kang karubuwân, karubuwân bangunan. Bânnya' pon apo'-tompo' syahid rèng Palestina nèka. Wasyahidu, lan wong kang mati syahid fi sabilillahi, sing nomer lima nggih niku. Napa maksude mati wong kang karubuwân niku? Mati tahtal hadmi. Mati ana ning sore bangunan niku. Mbuh kènè' gempa, mbuh kènè' tsunami, mbuh kènè' candheng Madura apa? La'-bala' taon niki. Puting beliung. La'-bala' taon, candheng kona. Rèng la ta' patè tao èghântè la'-bala' taon. Hajat-hajat mirip hajat. Nga' din Maji Busro. La'-bala' taon. Kèng rèng kona èghântè. Nek moro nyaman aja. Tayyib. Wa qala, lan maksudnya napa? Sahibul hadmi, wong kang karubuwân niku wong sing mata tahtal hadmi, mati ana ning sore bangunan. Dudu karubuwân sè slamet mati di rumah sakit, ndak. Dadi matine ana ning sore bangunan niku wau, karubuwân. Ketopowan bareng napa? Bangunan. Bânnè èpasalamet, èpakalowar, pas kèbâ ka rumah sakit, kèbâ ka bungkona. Bhunten. Dadi matè dâlem tahtal, mata tahtal hadmi, matè bâreng neng bâbâna tumpukan bangunan nèka. Wasyahidu, lan nomer lima, lan wong kang mati syahid fi sabilillahi, ing dalem negakaken agamaning Gusti Allah. Wa qala, lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau ya'lamu," diparè lamun ngerti sapa annasu, manungsa ngerti weruh, ma ing barang fin nida ing dalem adzan, was-safil awwali, lan barisan kang pertama, awal, tsumma lam yajidu, nuli kari-kari ora nemmo sapa sè annas, tsumma lam yajidu, nuli kari-kari ora nemmo sapa sè annas, illa ayyastahimu, angèng yen to ngundi sapa sè annas, èkocok, diundi, alaihi, ing atase adzan utawa safil awal, lastahamu, mongko yaktine ngundi sapa sè annas. Ai illa ayyaqtara'u alaihi laqtara'u. Walau ya'lamuna, diparè lamun weruh sapa sè annas, ma ing barang. Berarti kebanyakan manusia tidak mengetahui tentang napa? Fadli tahjir, was-safil awal, والمحافظة على العشاء والفجر. ولو يعلمون, lan diparè lamon werru sapa annas ma ing barang في التهجير ing dalem enggal-enggalan salat jamaah. Enggal-enggalan nglakoni salat jamaah niku. المبادرة في أول الوقت. لاستبقوا, mongko yaktine padha balapan sapa si annas إليه maring tahjir. Nomor dua. Pertama, لو يعلمون، لو يعلم الناس ما في النداء والصف الأول. Kalau seandainya manusia mengetahui pahala mensegerakan salat pada awal waktu ketika dia mendengarkan nida adzan dan barisan pertama, sof, kecuali dengan cara diundi, maka mereka akan mengundi. Èkoco', nyamat wong sèttong èpalebbhu. Sapa sè keluar, berarti barisan pertama. Kedua, kalau seandainya mereka mengetahui pahala di awal waktu salat berjamaah, لاستبقوا, mereka akan saling berebut, musabaqah, mereka akan cepet-cepetan, balapan mereka. Berlomba-lomba kabbhi. Sè terakhir, ولو يعلمون, diparè lamon werru sapa annas ma ing barang في العتمة ing dalem salat Isya, والصبح lan salat subuh, لأتوهما, mongko yaktine nekani sapa annas هما ing karone Isya lan salat subuh, oleh nekani ولو حبوا hale senajan merangkang, ngesot. Hadis ini kan banyak mengandung tentang keutamaan-keutamaan daripada salat berjamaah di masjid. Pertama, mengandung beberapa amalan-amalan, di antarana amalan sè anggep sepele. Pertama, seseorang berjalan di satu jalan, kemudian dia menemukan ranting daripada pohon yang di situ ada duri. Khawatir diinjak oleh manusia, khawatir membahayakan kepada orang lain, maka فأخره, kemudian orang tadi itu mengambil duri tersebut, kemudian dibuang. Èbuwâng, nemmo duri, èbuwâng. Nèka perbuatan nga' nèka nèka sepele, tapè manfaat rajâ. Nah, perbuatan sè èanggep sepele nèka, فشكر الله له فغفر له. Allah Ta'ala menerima sebagai catatan amal ibadah, kemudian dengan berkah perbuatan yang dianggap sepele, Allah Ta'ala mengampuni segala dosanya. Dusana sapora kabbhi, gara-gara apa? Nemmo rèya, nemmo duri, nemmo pako, è jhâlân, èkala', èsabâ' neng pèngghir, tako' kennèng èdâ' orèng. Anèka terakat nèka, Pak. Kaulâ onèng dhibi' nèka, almarhum Romo Kiai Haji Jasim Nur Salim, Pondok Katon. Anèka ètompo' bi' yai nèka. Nemmo pako, èsabâ', nemmo pako, èsabâ' neng bâdâ bhungkana kaju banten nèka. Sabâ' bi' yai nèka. Bi' yai nèka èsabâ', èsabâ'. Sampè' bânnya' pako nèka. Mangkana Al-Imam Ali Zainal Abidin mengatakan, "إن الله خبأ ثلاثا في ثلاث." Allah Ta'ala menyimpan tiga perkara, disimpan di dalam tiga perkara. Di antarana, "خبأ رضاه في طاعته، فلا تحقروا من طاعته شيئا، فلعله رضا الله." Allah menyimpan keridhoannya, Allah simpan di dalam perbuatan ketaatan. "فلا تحقروا من طاعته شيئا," maka jangan sekali-kali kamu meremehkan ketaatan sekecil apapun perbuatan ketaatan tersebut. "فلعل فيه رضا الله," mungkin perbuatan yang kita anggap kecil, yang kita anggap remeh, sepele, ternyata di situ terdapat keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma nemmo carang, duri, pako, èkala', èsabâ'. Bânnè parbuwâtanna sè ènilai sapèlèna, tapè rasa rahmatta sampèyan dâlem atè nèka lho. Rasa ingin menyelamatkan orang lain, rasa kasihan kepada orang lain, sehingga ini yang menyebabkan rahmat Allah, pangaporan Ghustè Allah, kasih sayang Allah. Apa jhâ' ghun karo parbuwâtan kadhâ' jiyâ? Sehingga mendapatkan apa? Mendapatkan kasih sayang, mendapatkan ampunan dari Allah. Fasyakarallahu lahu wa ghafara lahu. Allah Ta'ala menerima sebagai catatan amal ibadah. Allah Ta'ala ridho, maksudnya syakara ini kan apa? Radiya bima fa'ala. Allah Ta'ala ridho. Hah? Allah Ta'ala ridho. Wa qabilahu minhu. Dan Allah Ta'ala menerima sebagai perbuatan amal ibadah. Sè haji belum tentu. Sè umroh belum tentu. Sè amal-amal sè laèn, mungkin nèka sè sepele nèka karena bâdâ kasihan bellessa. Sè Imam Sera. Sè pulpèna èkakan lala', mangsèna èkakan lala', ta' èyagghâ. Imam Syafi'i napa Imam Ghazali nèka? Imam Syafi'i. Ngarang kètab, bâdâ lala' nèngghâ' nèng mangsèna imam sè ngarang kètab nèka. Ta' èyagghâ. Sampè' puas ngènom, baru nyèngghâ dhibi' lala' ghellâ'. Hal sepele nga' nèka Allah Ta'ala nyebbhâbbhâghi karangan kètab ètarèma, bânnè polana bhâghus karanganna. Karena bâdâ bellâs kasih sayang dâ' ka makhluk Allah sè anyama lala'. Lah terros dâ' remma bellâs ka orèng? Hah? Bellâs dâ' makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala bhâi, sè aropa lala', sè anyama lala', lala'. Lala' nè palèng cengkal. Inna wa minas sa'bi an yaghna'a adz-dzubab, anna zuhura ajmal minal gumamah. Paling sulitnya perkara adalah bagaimana caranya memberikan tahu kepada seekor lalat bahwa bunga mawar lebih semerbak mewangi daripada bangkai. La, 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 ro'oman mènnya', ta' endâ' tetep katamanco'. Kan rèpot lala' nè. Èberri' tao jhâ' rowa bahaya, orkes rowa bahaya, cekson rowa bahaya, ma'siyat jârèya bahaya. Ta' endâ' pajhât andi' bâtek lala'. Lala' apa sè ta' ètèngghâ'â? Jhâjhân nèngghâ' kèya, tamanco' nèngghâ' kèya. Jhâ' andi' bâtek nga' lala', andi' bâtek jiyâ nga' apa? Nga' tabuwân, nahel. Ta' toman nyala ka orèng, kèng jhâ' sala. Mon ta' bindul kabbhi sampèyan. Adâ', ta' pernah sè èkakan bhâghus, sè èpakalowar bhâghus, ngakan kembhâng, makalowar maddhu. Hah? Nèka an-nahl nèka. Sè èkakan kembhâng ètto' bi' nyarowan, jiyâ. Makalowar maddhu. Ta' toman la nyala ka orèng. Jhâ' dhâddhi nga' lala'. Molaè nga' lala' nèka rèpot, entar dhu' sampah tho. La èberri' tao sampah jiyâ bâjeng, ta' ghellem, tetep ngoroyo'. Gara-gara seekor lala' nèka la, makhluk sè cengkal lala' nèka. Bahkan lala' nèka sampè' ka naraka ghu-lagghu bâdâ, Pak. Lala' nèka ghu-lagghu neng naraka bâdâ. Kaangghuy napa? Kaangghuy nyèksa orèng sè neng alam naraka nèka. Sè èsèksa neng naraka. Ghi' karoyo' bi' lala' jhâ' rèng sampèyan mangkèn osom lala' bhâi. Nyabâ' lilin, nyabâ' kertas. Kertas apa sè bâdâ ellèmma rowa? Èberri' apa nyamana, cabbhi mèra. Sakèng bâji'na ka lala' sampèyan. Nyanyi agheppa', nyanyi agheppa'. Colo'na karobung lala' la ta' nyaman, satèya mon pasa'an dhu la, rèng la tao jhâ' bâceng. Èntarè lala' malolo. Lho, ghu-lagghu neng naraka jiyâ lala' jiyâ bâdâ. Sakèng ènana makhluk sè anyama lala', tapè gara-gara makhluk lala' nèka, karangan kètab ètarèma kabbhi. Masya Allah. Dhâddhi, jhâ' nyepelè'aghi parkara taat ka Ghustè Allah. Apapun perbuatannya, sekecil apapun bentuknya, tapi di situ kemungkinan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tahqir, napa nyamana, la tahqir man dunak, fa inna li kulli syai'in maziyah. Jangan kau sepelekan orang lain, karena mungkin yang kita anggap sepele, yang kita anggap orang di bawahan kita ternyata istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amal ghi sanèka. La'alla fihi ridallah. Fala tahqiru min ta'atihi syai'a. Jangan kita meremehkan ketaatan sekecil apapun, karena kemungkinan di situ terdapat adalah keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayyib. Kemudian Nabi menjelaskan tentang orang mati syahid. Nah, dhâddhi orèng sè matè syahid nèka harus bâdâ pangaterro dâlem atè kaulâ panjhennengngan. "Faktubna ma'asy syahidin." Ya Allah, catatkanlah kami, kumpulkan kami sebagai orang-orang yang mati syahid. Adapun syahid bânnya', termasuk orèng sè nyarè èlmo, matè dâlem kabâdâ'ân nyarè èlmo, syahid. Ya. Matè nyarè èlmo nèka syahid. Èpapolong ko-aghubân orèng-orèng sè aperrang. Sapa kakè? Ma' tadâ' dârâna, tadâ' bekas luka, ya. Tadâ' bercak darah, tadâ' bekas luka, tapi kamu kumpul dengan kita, kita yang berperang. Pakaian kami masih tetap utuh. Terdapat bekas bacokan, terdapat bekas luka, darah yang berceceran, sedangkan kamu baik-baik saja. Ma, sehat, tanpa bâdâ bekas darah, bercak darah, tanpa bâdâ bekas sabetan pedang. Sapa? Ternyata orèng ghellâ' sè matè karena nyarè èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun syuhada nèka bâdâ lèma'. Pertama, mat'un. Orèng sè matè sè kennèng, can rèng Madhurâ pagebluk. Ya, ta'un atau wabah penyakit. Nomor dua, mabtun, orang yang sakit perut. Ya, orèng sakè' tabu' jhâ' ngaranèn kennèng sathèt. Kè' tabu' la sakè' engko'. Dokter, jhâ' rèng ta' ka dokter. Karo ka bidan, la tadâ' panyakèt, karo bidan, jhâ' rèng bânnè marèksa tabu'na rèng ngandung. Bidan jiyâ ta' marèksa tabu'na sampèyan. Bidan jiyâ marèksa tabu'na orèng ngandung, ètemmo. Jhâ' hamil ta' bâ' hamil. Yâ rèng kè' lakè' marèksa ka bidan, arapa? Kè' tabu' tok ko', Dan, anu, Dan, ta' nyaman ko', Dan. Mon rèng binè' parèksa ka bidan, mon kè' lakè' rè cerè', mon sampèyan kè' tabu', entar ka dokter spesialis dalam dâ' la. Tanya'aghi, "Arapa mon ta' res-bâres, Dok?" "Oh, bâ'na anu bâdâ panyakèt rèya, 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 rèya." Oh, hindarèn kopi, hindarèn makan pedas, hindarèn makan kasar, tabelingkar, apa-apa ghentèng. Jhâ' ngakan jiyâ bâ'na kasar jiyâ, rojhâ' beddhi. Ya. Kerupuk gragal jhâ' kakan jiyâ. Roti paping. Yâ kakanna juwa, rèng sè dâ' nyèn pèssè ro kan jiyâ kan kakananna. Ngènom bensin. Kecap oli. Yâ pèssè olèn bhârâng, olèn pèssè naghârâ juwa. Ngakan aspal. Kerupu'na paping, bisa. Hah? 10 meter, longa bolo 50 meter, èlang 40 meter lah. Ah, mon ta' kakan dhânyang, yâ. Dhâddhi, mon sampèyan sakè', ka dokter, tanya, "Arapa, Pak? Kaulâ kè' tabu', andi' panyakèt rowa-rowa, hindarèn, hindarèn, hindarèn." Jhâ' ta' parèksa. Tello arè engko' amèmpè jiyâ tok. Arapa? Engko' marè jiyâ amit engko' wa ta' nyaot. Ngaranè orèng polana amit ta' nyaot, can. Bâdâ sèhèr nèka bâdâ, tetep bâdâ. Sèhèr nèka bâdâ, coma ta' ghâmpang, Pak. Mangkana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-sahir kal kafir." Penyihir, penyihir persis seperti orang kafir. Barang siapa yang menuduh seseorang mempunyai sihir, sama halnya dengan menuduh kafir. Kemudian yang kita tuduh tidak mempunyai sihir, berarti menuduh orang kafir. Ya kafir dhibi' sampèyan. Man jhâ' ro'-noro' pato, orang andi' sathèt, orang anu, ajjhâ jhâ' ro'-noro'. As-sahir kal kafir. Orèng sè nyèhèr enga' orèng kafir. Berarti ngaranèn orèng andi' sèhèr berarti padâ ngaranèn bi' orèng kafir. Sedangkan orèng sè èaranèn ternyata ta' andi' sèhèr. Ya kafir dhibi' sampèyan. Karena orèng nyèhèr nè kodhu kafir, Pak. Al-Qur'an sè èdâ-èdâ, Al-Qur'an sè ritual-ritual orèng penyihir nèka. Matè'èn orèng. Jhâ' ma'-semma' dâ' tokang sèhèr. Ya, mon kèyaè bânnè tokang sèhèr, mon kèyaè. Rèng koro mènta aèng barokah. Mon barokah aèng, arapa? Binè ko' ngandung ta' war-kalowar, Yai. Oh, mènta barokah, ya. Ènom. Brojol. Langsung barokah. Mon samangkèn, jhâ' ta' patè bâdâ barokah. Masih ngabi' sagalon pancet. Ta' patè barokah. Èngghi. Mon dâ' ulama bânnè mènta Fatihah. Habib Ja'far bin Syekhan Assegaf Pasuruan nèka bân arè hatam Qur'an. Bâdâ orèng mènta aèng ka Habib Ja'far. Mon ta' sala orèng Bondowoso. Orèng sè akarentek, orèng sè ngoca' nè orèng Bondowoso. Dâri orèng mènta aèng. "Ya Habib, minta air, minta barokah Fatihah." "Oh, kenapa?" "Keluarga kami ada yang sakit, Habib." "Marhaba, ahlan wa sahlan." Allahu syafi, baca doa sareng Habib Ja'far, èsarèpo. "Ini ya, kasih sama keluarga sampean yang sakit, diminum, baca sholawat yang banyak." Bâdâ orèng ngoca' è budi. Habib Ja'far kennèng tumor kan to, Pak? Sebelah kiri, manabi, sebelah kanan, tumor raju. Kaulâ andi' fotona Habib Ja'far sè bâdâ tumor nè, raju nganè. Orèng ngoca', pajhât orèng nyinyir rè molaè bilâ. La iyâ no apa Habib Ja'far jhâ' nambhâi no panyakèt orèng. La panyakèt dhibi' jhâ' arapa tambhâi. Polana bâdâ orèng mènta aèng sakè' rè la. Pas bâdâ orèng è budi jhâ' agrendul. Bi' kancana, "La iyâ la apa Habib Ja'far nambhâni panyakèt wong. La panyakèt dhibi' po tambhâ nono, timbangane nambhâni panyakèt wong." Bhâreng bâjâna salaman orèng sè ngoca' nè tegghu' Habib Ja'far. Tegghu'. "Ente bilang apa?" Takedhu', takerjhât. Èkala' tumor Habib Ja'far. Plek. "Kalau ente mau, sekarang ana pindah ke muka ente." Nèka, wallah, nèka sangkun ta' korang pantes kaulâ acarèta keramat nèka. Coma, arèla bab aèng polana. Saya minta kepada Allah agar supaya menjadi orang yang selalu berzikir, selalu menjadi orang yang selalu mengingat kepada Allah. Dan aku memohon jangan menjadi seseorang yang dijadikan orang yang lupa daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga Allah mengabulkan permintaanku supaya aku menjadi orang yang ahli zikir, dikasih penyakit. Mangkana orèng sè èberri' panyakèt, pabânnya' adzikir. Allah, Allah, ngoro nyamet tok, sakè' ngoro nyamet. Huh. Oh, hidup macam apa ini, kok? Oh, tao nè hidup macam apa? Odi' kadhâri ta' nyaman, Ghustè, unjuk rasa tok. Ademo terros ka Pangèran. Habib Abu Bakar Geursik sakè', Pak. Nabi-nabi sakè', Nabi Ayub sakè'. Ma' dhâddhi sampèyan ta' sakè'. "La khaira fi jasadin la saqama fih." Tidak ada kebaikan di dalam anggota badan yang tidak merasakan sakit. Dhâddhi, mon sampèyan ta' sakè', jhâ' man-nyaman. Karena Fir'aun ta' sakè' sakalè. 40 taon ta' apadhâng, ta' akemmè, ta' sakè', ta' apa Fir'aun. Sampè' ngako Pangèran, iyâ. Mangkana mon sampèyan sakè', tenang. Berarti bânnè ana' buwâna Fir'aun. Biyasana orèng sè bung-tambung ro kel-tekel, ta' abhojhong, ta' apasa, ta' tao sakè' arèng cerrènget, tok. Sè pernah è masjid, ahli ngajhi, aroronye', ru-paru, ngeronyo, kencing batu, kencing manis, aduh. Iyâ, pajhât dântè' towana apa sè ngajhi. Molaè kennèng kencing jiyâ la, kencing manis kasan. Mon can orèng sè ta' tao panyakèt kencing manis, nyaman kencing manis, kok manis tok. Dhâddhi, orèng sakè' tabu', jhâ' pang-ghâmpang ngarana orèng. Baru can dokter, èrongsen, yâ, ètengalè'è bi' dokter spesialis bagian dalam, oh, adâ' panyakèt, ta, tapè sampèyan sakè' tabu'na. Yâ, berarti kemungkinan sampèyan kennèng sèhèr. Tapè jhâ' moro ngaranè orèng andi' sèhèr. Tayyib. Wal ghariqu, orèng sè tasellem, sè tenggelam neng kama, neng laut. Kapal tasellem otabâ kapal terbang ghâggâr. Enga' ka abâ kaulâ, bâdâ orèng tambeng. Orèng tampong. Tambeng bi' abâ èsoro atobhât. Tobhât, ra. La tao ta' bu-ambu can apa. Alako napa, Yai, ko? Yâ tao orèng bân andi' akal can apa. Dina, mandhâr pancet amaèna. Mon lèbât kapal tasè', mandhâr tasellema. Mon lèbât kapal attas, bân mon nompa' kapal terbang, mandhâr ghâggâr. Nyaman sahid, can. Ajâwâb malèngnga. Ollè cengkalongghu, bân, can apa. Wal ghariqu, orèng tasellem. Wa shahibul hadmi, orèng sè matè è dâlem reruntuhan. Nèka sè nomer lèma', wasyahidu fi sabilillah, orèng sè matè è dâlem negghâ'aghi aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thayyib, sè dhâddhi pembahasan napa? "Lau ya'lamun nasu ma fin nida was safil awwal, tsumma lam yajidu illa yastahamu alaih lastahamu." Kalau seandainya manusia mengetahui apa pahala yang disediakan oleh Allah fin nida, di dalam adzan, yakni memenuhi panggilan adzan, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah," was safil awwal, kemudian di barisan pertama, di barisan salat berjamaah. Tsumma lam yajidu, kemudian dia tidak menemukan tempat karena penuh. Illa ayyastahamu, kecuali harus dengan cara diundi. Dhâddhi bânnè undian promo tok. Barisan pun èundi untuk meraih hadiah sè aropa barisan pertama harus diundi. Lastahamu, maka mereka akan melakukan undian. Kalau mereka mengetahui ma fin nida wa ma fis safil awal. Mon jhâ' kèng taowa dâ' panggilan adzan, seruan hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, maka dia pasti akan menjawab panggilan adzan, yakni entar. Entar dâ' panggilan adzan ghellâ'. Safil awal, barisan pertama. Jhâ' kèng onènga. Èundi, èundi ongghu, Pak. Karena berhubung ta' ngatèla'. Iyâ, dâ' lurus abâ'na rè, la. Bâdâ sof, abâ'na sof kedua, ghi' bâdâ bhengghâng, nyoro kanca. Maju. La maju dhibi' rapa? Tèmbhâng orèng sè èsoro, maju. Kan ètajâ' ghi' nangan, sè èsoro ta' ghellem, maksa ètajâ' èsoro. Sakèng budhunna. Sakèng budhunna, Pak. Sampè' ta' tao dâ' sof barisan awal sampè' ta' ghellem, ta' rebbhu'ân. Bo mon pas sampè' ngatèla'. Apa ya acara konggu jhâ' la pola. Arisan bâjâna ollè ta' ollè, peggel mon koco'an ro. Kaulâ noro' arisan, hajâ la marè, marè, Dor, durung. Durung. Ya pola mon la marè mè' ghi' majârâ tok bângko'. Ya la abit ollèna kaulâ. Noro' duwâ'. Satosan 200, aja olo-olo sobbhân. Kaulâ ngoca' ka bhâi, "Jhâ' ma' ta' rè-marè arisan, jhâ' pola kèng la potos, kèng merri' kadhânyang engko'." Jhâ' bhidhâ rampo bâdâ dhârengghina ka engko'. Bân-sabbhân nèko jhâ' bilâ sè marè. Jhâ' la ollè bârâmpa taon, jhâ' la èjhâb ghi' ta' corona wa' aja. Ya' sampè' sè ghi' ta' potos arisan. Jhâ' rugi bi' ollèna engko' aja. Pegghâna, dong. Kaulâ rèng la ta' patè rus-ngurusan dâ' nèka, Pak. Èngghi. Èngghi usaha wal-juwal, kèng ko' ta' tao engko' la. Jhâ' samongko èkèco' ro ko' ta' tao. Jhâ' ollè bârâmpa ghi' ta' toman ngurus, bâjâna majâr, dila majâr. Jhâ' nyaman adheng-ghedheng kèyaè jhâ'. Mon èotang ta' nagi. Èdheng-ghedheng ta' tao. Oh, la bâ' sè gendheng. Entar pènter bisa èdheng-ghedheng orèng. Ajhâna ta' pènter kaulâ, gendheng. Berhubung lè dheng-ghedheng tok, moro pènter. Dhâddhi pènter bisa èdheng-ghedheng. Nomor dua, "Walau ya'lamuna ma fit tahjir lastabaqu ilaihi." Yang nomor dua, kalau seandainya manusia mengetahui apa yang ada, pahala yang dijanjikan, yang disediakan bagi orang yang musabaqah, napa? Cepet-cepetan. Maka mereka pasti akan balapan, napa? Cepet-cepetan. Dhuliyân nèka, berlomba-lomba dalam kebajikan. Ta' ghellem barisan kedua, atau lambat sarakaat, atau majelis ilmu, majelis napa? Sè napa? Salat berjamaah, ta' ghellem, ta' ghellem. Bertamoy, maaf ghi, ka'assa' pon adzan. Torè mon sampèyan noro' kaulâ, kaulâ kadhung istiqomah salat. Mon enten sampèyan dântè' kanto, èdântè'a. Orèng soghi rè sanèka. Bâdâ è Pasuruan nèka, loppa kaulâ nyaman. Lèma bâkto nèka masih jhâ' Pasuruan. Wo, jhâ' atanya montor, jhâ' atanya pèssè ka orèng jiyâ. Taon 2025 ampon lè pessen ghârâbhânna bi' orèng Australia. Ajhâ' narèma, jhâ' aghârâp, kecuali tang ghârâbhân. Sataon marè bhâjâr penno, sataon berikutnya pon lè èpersekotè. Setor ka saya, mon ta' sala mebel. Lèma bâkto, mon bertamu, "Maaf ya, saya ada adzan, panggilan adzan, saya mau ke masjid dulu." "Ini, Pak." "Oh, ndak bisa, tunggu di sini. Kalau mau, bareng sholat, kalau ndak, tunggu di sini, mau sholat." Dâi orèng soghi. La asurbanan sè neng masjid, dâ' mau ra noro' ya ra. Macol-macol burung. Tapi sè soghi embiyan. Ta' onèng mangkèn ghi' odi' napa enten kajhi nèka. Biyasana mon bâdâ montor Mercy, napa Alphard, Alphard sè adhep lurussa masjid nèka mon lèma bâktona bâdâ è kasettong. Ghi nèka dhin orèng nèka seppo pon orèngnga. Lho, nèka rèng soghi ongghu, lèma bâktona jhâ' ajâgâ. Mon bâdâ tamoy, bâdâ kanca, ajhâk solat nèka. Èngghi. Terus, terakhir. Dhâddhi, musabaqah nèka penting. Nèka termasuk syarat maso' sowarghâ nèka, Pak. Cepet-ceppetan abalapan jhâ' sampè' ketinggalan itu termasuk syarat maso' sowarghâ. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man isytaqa ilal jannah sara'a ilal khairat." Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, riwayat dari Imam Qatadah, dari Sayyidina Abi Ishaq, dari Sayyidina Al Harith, dari Sayyidina Ali bin Abi Thalib, karramallahu wajhah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man isytaqa ilal jannah sara'a ilal khairat." Barang siapa yang ingin masuk ke dalam surga, sara'a ilal khairat, cepetan menuju kebaikan. Jangan mau ketinggalan. "Wa man asyfaqa minan nari laha 'anis syahawat, wa man taraqqabal mauta hanat 'alaihil ladzat, wa man zahida fid dunya hanat 'alaihil musibat." Barang siapa yang ingin selamat dari api neraka, terhalang daripada panasnya kobaran api neraka, laha 'anis syahwat, maka dia akan menahan diri daripada syahwat. "Wa man taraqqabal mauta hanat 'alaihil ladzat." Dan barang siapa yang mengetahui tentang kematian, yang kematian tadi itu selalu mengintai, hanat 'alaihil ladzat, maka kenikmatan dunia akan hina dibandingkan kenikmatan akhirat. Jhâ' bâng-nabâng nè'mat dhunnya nèka sakejjhâ' marèn matè. Lako, lako. Jhâ' ta' alako, usaha jhâ' ta' usaha. Kèng jhâ' dhâddhi tujuan utama, akhèrat kennengngan kaulâ sampèyan, bânnè dhunnya. "Wa ma hadhid dunya bidari iqamatin, wa ma hiya illa kat tariqi ilal watan." Dhunnya bânnè tempat al-watan, bânnè tempat tinggal, tapè tempat meninggal. "Wa man zahida fid dunya hanat 'alaihil musibat," dan barang siapa yang zuhud di atas dunia, maka musibah sebesar apa pun akan menjadi ringan, akan menjadi kecil, karena musibah sebesar apa pun neng dhunnya ya tetep berakhir. Sè nè'mat ya berakhir, sè musibah ya berakhir, sè sehat, sè sakè', sè soghi, sè ta' andi', berakhir kabbhi rèya. Can kajhi rowa, pesta pasti berakhir. Can kajhi sè blintek obu'na rowa la. Sabbhân engko' senneng, engko' ta' senneng kajhi engko' la. Cermet engko' kajhi. La para' matè ghi' akal-pokal bhâi. Nyanyin sebujur bangkai bhâi. Malènga' ka matè. Pesta pasti berakhir, can. Ya, berakhir kabbhi. Pesta apa? Pesta pernikahan. Pesta-pesta kabbhi sè bâdâ pesta kehidupan nèka berakhir. Sè ta' berakhir nèka akhèrat. "Man isytaqa ilal jannah sara'a ilal khairat." Barang siapa yang ingin masuk surga, syaratnya sara'a ilal khairat. Cepetan, mon bâdâ kabhâghusân, jhâ' sampè' ketinggalan. Terakhir, "Walau ya'lamuna ma fil atamah was subhi, ma fil atamati was subhi, la atauhuma walau habwa." Barang siapa yang mengetahui ma fil atamah, apa pahala yang ada di dalam salat Isya dan salat subuh, la atauhuma walau habwan, maka kamu akan mendatanginya walaupun kamu harus berjalan dengan merangkak. Masih ajhâlân ngèsot, sampèyan ngèsot. Dâmma ma' ngèsot, entara salat berjamaah Isya, entara salat berjamaah subuh. Mon èpakaton bi' Ghustè Allah. Walau habwan, walaupun ngèsot. Karena kulâ sampèyan karena ta' tao ghi, maklum rèng budhu. Kulâ sampèyan rèng budhu, ta' tao. Ya, kebiasa kehilangan fadilana salat berjamaah, biasa. Kehilangan barisan pertama, biasa. Bahkan ketinggalan salat pun biasa. Ajib. Sakèng budhuna kulâ sampèyan. Terus sampè' bilâ keadaan nga' nèka? Hah? Makana kualitas nèka iman, kualitas ibadah nèka tergantung kualitas iman kaulâ bân panjhennengngan. Kualitas ibadah tergantung kualitas, semakin kuat imanna, semakin bagus kualitas ibadahna. Amun ibadahna acak-acakan, sala-salan, ya berarti imanna nèka ponan. Hah? Ghi pon nèka berarti acak-acakan kèya. Tapè mon orèngnga ghellâ', orèng apèkan, orèng bhâghusân ta' ghellem. La tardha bidun illa sakhiful aql khali. Illa sakhiful aql khali. Jangan kamu mau mempunyai selera yang rendah, karena orang yang mau dengan selera rendah adalah orang rendahan. Hah? Orang yang mau dengan selera rendah adalah orang rendahan. Oh, makanan punya selera, pakaian punya selera, rumah punya selera, tapi ibadah tak punya selera. Makan tanpa kerupuk, makan tanpa cabai, tanpa arwah, tanpa wah, kurang sempurna. Arapa ibadah? Ta' berjamaah ta' sempurna, ta' ngaji ta' sempurna. Karena ghu' sampèyan ta' andi' selera. Ta' andi' èbher. Apa bhâsa Jhâbâna èbher, jâ? Ta' andi' rassa. Èwer, èwer apa èwer, jâ? Nah? Ta' andi' rassa, ta' andi' èwer, jâ la èwer jâ marè la ta' wot-rewot. Jâ rèng Madhurâ Jhâbâ. Orèng Madhurâ ajhâbâng, ghi pon semeton napa, nah? Saya naik bis tidak ada kedudukan. Ta' nemmo katoju'an jâ la. Tidak ada kedudukan. Turun langsung ke tanah air, tana bâdâ aèng jâ la. Naik bis tidak ada kedudukan, turun persis di tanah air. Ya bener kèya. Tana bâdâ aèng jâ tanah air. La ilaha illallah. Orèng Madhurâ nèka ampon luar biasa. Nah, moga-moga dhâddhi èlmo sè manfaat, ya. Dhâddhi nèka mon bâdâ duri, bâdâ pako, buwâng kala'. Nèka amalan para bâli nèka, amalan orèng-orèng hebat nèka, sè angghep remeh nèka. Èngghi mon ajhâlân, èngghi mon sepedaan montor, crit, ngerem. Can, apa nemmo pako? Jhâlân polè bi' binè, crit, ngerem. Enjâ' bâ'en. Ngajhi ka sapa bâ'en nèka? Atarakan, enjâ' bâdâ atarakan nyanyi ngerem. Iyâ mon teppa'na anu, jhâ' malè. Mon ajhâlân jâ la, Pak, jhâlân, ajhâlân sampèyan palèman dâri ngajhi ketemmo pako kala', pako kala'. Mon sepedaan montor, ghi mon nompa' montor ngetela' pako, ngerem, ngeriting polè. Lesso bisa dâ, Pak. Iyâ mon sampèyan mampu, ta' apa-apa. Nemmo dompet, ngerem sampèyan. Ma'don, jâ' ko ma'don. Min haitsu la yahtasib, adalil. Puceng, jâ'. Ter moga dhâddhi èlmo sè manfaat, ya. Dhâddhi jâ' ngeremèyaghi, napa? Dhusa. Napa jâ' ngeremèyaghi amal sè kènè', karena nèka tergantung, terkadang, napa? Terdapat ridhana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng matè syahid, nèko bânnya' pembahasanna nèka. Matè syahid nèko bâdâ lèma', mabtun sakè' tabu', mat'un kennèng ta'un, wabah, mabtun sakè' tabu', gharik orèng tasellem, orèng sè karobbhuwân bangunan, orèng sè aperrang membela aghâmana Ghustè Allah. Kemudian, bâdâ tello', sapana orèng sè ngaonèngè dâ' ka ghânjhârânna orèng sè, napa nyaman mengedingngaghi adzan, menjawab adzan, terus dâteng dâ' adzan sè ngajhâk ghellâ', maka bi' sof sè pertama, kemudian ta' nemmo tempat kecuali èondi, maka pastè èondi. Nomor dua, kemudian ompamana orèng nèka onèng fit tahjir, yakni al-mubadarah fi awalil waqti, bercepat, napa? Bersungguh-sungguh atau cepet-cepetan. Napa bahasa Indonesia bercepat-cepat ya? Hah? Cepet-cepetan jâ la pokok, didhuliyân ya. Nah, jhâ' males. Ya. Cepetan nglakonè sholat, maka ompamana lastabaqu, maka mereka akan saling mendahului, akan saling menyalip, abalapan. Nah, terakhir, ompama kulâ sampèyan nèka onèng, ma fil atamati was subhi, seandainya kita tahu pahala melakukan sholat isya berjamaah dan subuh berjamaah, la atauhuma walau habwan, maka kamu akan mendatanginya sekalipun berjalan dengan merangkang, dengan ngesot, atau dengan cara-cara sè laèn. Walaupun sakè' jâ-kajâ. Nah, sakèng rajâna ghânjhârân. Mator moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Mator moghâ atè kaulâ panjhennengngan parèng semangat è dâlem ibadah, imanè parèng kowat dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد.